Таштып аймаандағы Индіркі Сир аалның чуртағҷызы Виктор Бурцев халғанҷы кӱннерде ӱчіктең сыхпиныбысты. Анда ол колорадо хуртарын чох итче. Ам на хабынмаан полза, кӱскӱде хасчаң яблах чох поларҷых. Харында аал хонҷыхтары сағбап пирібіскеннер. Виктор тізең одалып паза ӱп салған яблағына хайығ даа салбинчатхан. Онҷа чыл аның ӱчігінде пу хуртыҷахтар пілдірбеен. Оларны хайди чох идерге тіп сурығнаң ӱчік ээзі аал чӧбінзер айланған. Пӱӱн звонить полғам нимезе, администрация Таштыпский районзар, сельхозотделзар. Чоохтаам, ындағ проблема, чоохтаан, что оларның химикаттары пӱӱл чоғыл. И населениеге пасхан аны аларға химикаттар, холбаң тирігі или химикаттарнаң это тоғынарға. Ну, магазиннарда пар химикаттар, всякий ассортимент пар. Пу кӱнде Таштып аймаандағы тайға поралии турған аалларның прайзында даа колорадо хурты пар. Ол орыннарда хар кӧп тӱс парып, чир тирең тоңминча. Яблах сабына ӧсті хуртыҷахтарға хыстап аларға уғаа чахсы оңдайлар. Пірее туста олар чир алтында 2-3 чыл уйғуда чат саладырлар. Мының алнында аймахтың аал хонии устанызы ӱчік ээлеріне олығ имні тикке пирҷең. Полғаны аал чӧбінде имні ӱчіктерге чайҷаң ӧнетін кізі турғызылҷаң. Амды тізең ол ниме чоғыл. Аал чуртағҷыларына ӧзімнерні пос кӱзінең арачылирға килісче. Виктор Бурцев колорадо хуртыҷахтарын солярка урылған ідіске теерче. Анда олар сах андох ӧл парадырлар. Че олығ имнің тӱзімі артых ла полар. Амғы туста аны таап садызып аларға сидіксініс пірдее чоғыл.